Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны адгьылҵакыра иахьаҵанакуа Урыстәыла ателеканалқәа дырбара азҵаатәқәа ирызкны. Убри инамаданы иалацәажәон хаҭала Урыстәыла ателеканалқәа республикатә унитартә наплакы Аԥсны еимадара амругақәа рыла рышьҭра. Валери Бганба иазгәеиҭеит Урыстәылатәи ателеканалқәа Аԥсны дырбара аус аиҿкаара хәыԥсадатәи апакет ралаҵара ишалнаршо, Аԥсны инхо Урыстәыла ауаажәларра ринформациатә ҭахрақәа рхарҭәаара. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Ҳтәылаҿы раԥхьатәи ихьыԥшым агазеҭ «Эхо Абхазиа» актәи аномер ҭыҵижьҭеи 25 шықәса ҵит. Убри инамаданы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагеит апресс-конференциа. Уаҟа ирзааҭгылеит аҭыжьымҭа аиҿкаара аҭоурыхи иахьатәи аамҭазы уи аусушьа шеиҿкаауеи ртәы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьатәи ихьыԥшым агазеҭ «Эхо Абхазиа» актәи аномер ҭыҵит жәабран 11, 1994 шықәса рзы, 25 шықәса ирылагӡаны аҭыжьымҭа адаҟьақәа ирнылахьеит ауааԥсыра зҿлымҳара зырҭо азҵаарақәа жәпакы. Ҳәарада, ҳазҭагылоу аамҭазы еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа ахьцәырҵуа инамаданы, агазеҭ аԥхьаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр еиҵахо иалагеит. «Эхо Абхазиа» иаԥхьо ауаа ԥасеиԥш ирацәаҩымзаргьы, иҟоуп. Аԥхьаҩқәа рацәаны иҟоуп, издыруеит сара, саргьы бзиа ибаны саԥхьоит. Лассы-ласс иашәхәома агазеҭ? Ааи. Абра переговорочная иахашьҭоу аԥхьа, убра иаасхәоит. «Эхо Абхазиа» ажәабжьқәа анылоз, ани анылоз, ари анылоз, сызгәахәала саԥхьоит. Агазеҭ «Эхо Абхазиа» Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аҭыҵра иалагеит. Шықәсыбжак агазеҭ даиџьестк еиԥш иҭыҵуан, уаҟа ианылон аҳәаанырцәтәи амассатә информациа ахархәагақәа ҳтәыла иазкны ирыҩуаз апубликациақәа. Хәыҷы-хәыҷла аҭыжьымҭа ианыло иалагеит аҭыԥантәи авторцәа ркьыԥхьымҭақәагьы. Иахьа аиубилеитә мшы рыцхә азгәаҳҭоит. Ари, хымԥада, акырӡа зҵазкуа хҭысуп аԥсуа ҳәынҭқарра азыҳәан. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, еиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи, жәларбжьаратәи аусбарҭақәа Аԥсны аҭагылазаашьа иазкны, ажәахәқәа анырыҩуаз, иазгәарҭон аԥсуа уаажәлар аҿиараҿы, ихьыԥшым акьыԥхь аҟазаара иамоу аҵакы, уи ауаажәларратә ҿиара, ауаажәларратә ҳәынҭқарра аҿы ихьыԥшым аҭыжьымҭақәа, акьыԥхь, анаҩс ателехәаԥшра аҟазаара хымԥада акырӡа зҵазкуаз хҭысын, идемократиоу ауаажәлар аҿиараҿы. Агазеҭ раԥхьа «Эхо» ахьӡын, анаҩсоуп уи «Эхо Абхазиа» ҳәа хьӡыс иаҭаны аҭыҵра ианалага. Апресс-конференциаҿы агазеҭ аредактор хада Витали Шариа дырзааҭгылеит уи аусура аханатә ишеиҿкаази еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аҭыжьымҭа аҿаԥхьа ицәырҵуаз ауадаҩрақәеи ртәы. Брал там, покупал какие-то издания, заходил в библиотеку, просматривал периодику. Ну, по-разному это заполнялось, и действительно для многих людей это было как бы окно какое-то в мир, и долго, так сказать, это. Кстати, даже после того, как мы стали печатать оригинальные материалы, всё равно вот эти публикации, перепечатки, они продолжались достаточно долго. Сейчас тираж 1000 экземпляров. С самого начала газеты расходились в основном вот здесь, по-сухому. Так было и остаётся. Сейчас уже только в Гагру, в Гудауту уже почта сама, сухумский вот этот почтамт доставляет. Агазеҭ аҭыҵра ианалага раԥхьа мызкы ахь знык иркьыԥхьуан, 1995 шықәса анҵәамҭа инаркны мчыбжьык ахь знык иҭыҵуан. Иахьатәи аамҭазы «Эхо Абхазиа» мызкы ахь ҩынтә акьыԥхь абоит. Агазеҭ иамоуп аелектронтә версиагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран мза 8 рзы Бзыԥ аҳабла 8 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб ала лыцҳаит. Ахәыҷы лхы-лҿы, лшьапқәа ҭжәаны Гагратәи араионтә хәышәтәырҭахь днаргеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Виачеслав Аргәын ҭелла излааицҳаз ала, лара илоуз ахәрақәа рыдагьы лыла иӷәӷәаны ааха аиуит. Аӡӷаб иаразнак Шәачаҟа дыргеит, уаҟа аоперациа лызун, аха лыла аиқәырхара алшо иалымшо атәы мышқәак рышьҭахь ауп ианеилкаахо. Жәабран 10 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа 73 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Валери Еремеи-иԥа имшира идиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра арӷәӷәараҟны илагала азгәаҭо изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа. Валери Кәарҷиа имшира идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин. Иара агәыӷра ааирԥшит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думеи Аԥсны апарламенти русеицура ҩ-жәларык рыбжьара аиҩызара арӷәӷәара ишацхраауа азы. Асоциалтә проект «Иаҳхәышәтәып ҳдунеи» аҳәаақәа ирҭагӡаны акультуратә ҭыԥ «Склад» аҟны имҩаԥысит асоциалтә проблемақәа ирызку аклип аӡыргара. Майкл Џьексон иашәала иҭыху аклип авторс, асценаристс, еиҿкааҩыс, режиссиорс дамоуп англыз бызшәа арҵаҩы Ульяна Романихина. Аҭыхымҭаҿы рышьҭырхит 60-ҩык инареиҳаны аҿар. Уаҟа дара иаадырԥшуеит асоциалтә проблемақәа ишырзыҟоу. Иаҳхәышәтәып ҳдунеи, иҟаҳҵап ичоу, уара узы, сара сзы, адунеи ауаа зегьы рзы. Иуаҟәеит ажәлар, адунеи ҳахьчарц ҳҭахызар, иҟаҳҵап ичоу, уара узы, сара сзы. Иаҳхәышәтәып ҳдунеи. Абарҭ ажәақәа рҵакы ауп иаарԥшу иӡыргаз аҭыхымҭа кьаҿ аҟны. Хыҵакырҭа змам аԥстәқәа, зымаха-зышьаха еибгам ауаа, амҩатә машәырқәа, акәша-мыкәша аԥсабара аҟьашьра, анаркотикқәа мап рыцәкра уҳәа ирацәоуп 5 минуҭк рыла ишьақәгылоу авидеоклип иаҳәо. Уи аҟны зышьҭызхыз ахәыҷқәа дара рҿырԥштәала иаҳдырбоит адунеи шеиқәырхатәу. Музыкальное училище сҭоуп аҵара, иаҳарҳәеит, абас проект ауп ҳәа, ҳааиртә еиԥш, ҳрыцхраартә еиԥш. Ҳаиҳәеит, аиеи, ҳҳәеит, ҳхала ҳарԥхеит. Анҵамҭа кьаҿ аҟны рыҽҭырхит қәрала еиҟарам аҿар, убас асоциалтә проект «Иаҳхәышәтәып ҳдунеи» еиднакылеит 60-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Ԥшьымз рыҩныҵҟа аҽазыҟаҵарақәа цон, анаҩс аҭыхрақәа, аҵыхәтәаны авидеоролик аизгара. Астудентцәа, ашкол хәыҷқәа аклип аҟны ашәа рҳәоит, иагьалырхит Майкл Џьексон иашәа «Heal the World». Ԥсышәала «Иаҳхәышәтәып ҳдунеи». Ахәыҷқәа ашәа рҳәоит хбызшәак рыла. Акуплет аԥсшәахь аиҭагара лҽазылшәит аҭыхымҭа кьаҿ алахәыла Иарна Занҭариаԥҳа. Уи ашәа аиҭагара сара снапы ианырҵеит ҳара, аус ҳадызулоз Ульяна Дмитриевна, избан акәзар аԥсшәа сҳәоит. Аиҭагара уамак ицәгьаӡамызт, избан акәзар англыз бызшәа аҟынтә иаҳа имариоуп аиҭагара, избанзар аҵакқәа, ажәақәа рҵакқәа иаҳа еиқәшәоит. Аҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар аҿар ҳаиднакылоит, уи акы, ҩба, уазнархәыцуеит, иаҵанакуазеи абри ашәа. Агәҭакқәа рацәаны сара хаҭала исоуит, исхәыцызгьы рацәоуп, апроектқәа саргьы маҷк ҟасҵар сҭахуп. Асоциалтә проект «Иаҳхәышәтәып ҳдунеи» авторс, асценаристс, аиҿкааҩыс, арежиссиорс дамоуп англыз бызшәа арҵаҩы Ульяна Романихина. Акыр шықәса неиԥынкыланы абыжьбатәи абжьаратә школ аҿы ахәыҷқәа англыз бызшәа длырҵоит. Имҩаԥылго аурокқәа аинтерактивтә ҟазшьа аманы еиҿылкаауеит. Ҳазлацәажәо апроект аԥҵаразы асоциалтә даҟьақәа рҿы алаҳәара ҟалҵеит апроект зхы алазырхәша ахәыҷқәа реизгаразы. В данном проекте мы решили отобразить все проблемы наболевшие, которые происходят не только в нашей стране, но и во всем мире. Тем самым мы хотим привлечь внимание общественности, людей. Мы хотим показать, что все проблемы, в принципе, решаемы, нужно только захотеть. И наша неравнодушная молодежь Абхазии решила собраться и таким образом показать, что у нас происходит. Асоциалтә проект аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп иҭрыхыз аклип аютуб аҭагалара, убасгьы иаԥырҵаз ахештег «Иаҳхәышәтәып ҳдунеи» ала изҭаху зегьы аинтернет аҿы ирыԥшаар рылшоит аринахыс асоциалтә проблемақәа ирызкны иҟарҵало анҵамҭақәа. Нала Чхинџьариаԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵреи агазеҭ «Аԥсны» 100 шықәса ахыҵреи ирызкны жәабран 22 рзы Москва Чеховтәи акультуратә центр аҿы имҩаԥгахоит алитература-сахьаркыратә хәылԥазы «Аԥсны, сара стәыла». Абри атәы аалыцҳауеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ Татиана Гәлиаԥҳа. Аус нагӡатә рхы аладырхәоит аԥсуа, аурыс поетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, Москватәи аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо аԥсуа студентцәа. Алитературатә хәылԥаз аҟны ирыԥхьоит Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа, иқәгылоит аԥсуа музыкантцәа, иара убас идырбахоит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы имоҭа лҭаацәаратә архив аҟынтә апоет иԥсҭазаара атәы зҳәо адокументалтә хроника. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс ҳреспубликаҿы хыԥхьаӡара рацәала апрограммақәа мҩаԥнагоит. Акультура, аспорт, абызшәа аиқәырхара уҳәа инарҷыданы азҿлымҳара рымоуп асоциалтә зҵаарақәагьы. Аконгресс анапхгара рыбзоурала Очамчыра араион аҿы инхо асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа агәыҳалалра ацхыраара рыҭан. Ҳәарас иаҭахузеи, аҳамҭақәа зырҭаз гәахәарыла ирыдыркылеит. Аконгресс ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла ас еиԥш акциа аԥхьаҟагьы амҩаԥгара азгәаҭоуп. Хәҭа-хәҭала ацхыраара рыҭахоит изықәнаго зегьы. Очамчыра араион аҿы иҟоу егьмаҷӡам аҭаацәарақәа, еиҳарак ақыҭауааԥсыра, социалтә ҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Урҭ ауадаҩрақәа зегьы иазгәаҭан, иахьа аԥсуа-абаза рконгресс иҟарҵаз ацхыраара, абас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә акциа еиҿызкааз, имҩаԥызгаз, уи иадгылаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Жәабран 20-23 рзы Маиҟәаԥ ақалақь Мрагыларатәи ажәларқәа рҟазара аҳәынҭқарратә музеи аҟны Аԥсни Адыгеи ркультура аминистррақәа рыбжьара аусеицуразы амеморандум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит Аԥсны аҭоурых, акультура ҳаамҭазы захьӡу апроект аӡыргара. Уи аҟны еиҿкаахоит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа. Уаҟа ицәыргахоит еиуеиԥшым ажанрқәа: аҿыханҵа, аграфика, аскульптура уҳәа еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа реиԥш, асахьаҭыхыҩцәа ҿарацәа раԥҵамҭақәагьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк иҭнажьит агәаларшәагатә монета Александр Чачба. Агәалашәаратә монета Александр Чачба нагӡоуп 925-тәи араӡын цқьа иалхны. Амонета адиаметр 60 миллиметр ыҟоуп. Ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 100 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп. Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит. Атираж 300 цыра, асахьаҭыхҩы Џьапуа Баҭал Рушьни-иԥа. Амонета аверс аҟны иануп атеатртә ԥардеи атеатртә сабрадақәа ҩбеи ирылубаауа алабашьа зыҵыргәоу Александр Чачба ифигура. Иара убас амонета шаҟа ицо, аноминал 100 ԥсарк ҳәа, ашықәс 2018, аҩыра Аԥсны абанк, аҳәынҭқарратә герб. Ареверс иануп аԥштәы змоу атампамҳәырала Александр Чачба иавтопортрети, асценатә шәҵатәқәа рескизқәеи, иара убас асахьаҭыхҩы ихьӡи аишьцәа Диоскураа рхылԥақәа, аҭауадцәа Шервашиӡе Чачаа ргеральдикатә символқәа, ҵаҟа арыӷьарахьала иԥсҭазаара ашықәсқәа. Аԥсны абанк хәы змоу аметалқәа ирылху агәаларшәагатә монетақәа рыҭира ҟалоит Аԥсны аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рыла. Аԥсны аӡбаҩцәа рԥышәаратә комиссиа аӡбамҭала аӡбаҩ имаҵурахьы анеиразы аквалификациатә ԥышәара азгәаҭоуп ҳазну ашықәс мшаԥымза 12 рзы. Аԥышәара мҩаԥгахоит Аҟәа иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахыбраҿы асааҭ 11 рзы. Аӡбаҩ имаҵура аиуразы аԥышәара аҭара зҭаху ауааԥсыра арзаҳалқәа аларҵар рылшоит аԥышәаратә комиссиахь. Азҵаарақәа змоу адҵаала рылшоит абри аҭел ала: 770-94-65. Аҟәа имҩаԥысит аҳҭнықалақь абжьаратә школқәа рҵаҩцәа 800-ҩык инареиҳаны излахәыз ақалақьтә школ хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада. Аԥшьбатәи, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа еицлабуан 14 маҭәар рыла: аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс бызшәеи алитературеи, аерман бызшәа, аматематика, аҭоурых, физика, химиа, биологиа, географиа, англыз бызшәа. Аҳҭнықалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа излаалыцҳауала, аолимпиадаҟны аиааира згаз алшара роуеит ареспубликатә олимпиада аҽалархәразы. Аԥсуа спортсмен Игор Адлеиба аиааира игеит Узбекистантәи аспортсмен Ахамџьон Ианакови иареи реиԥылараҿы. Уи мҩаԥысит Шәача ақалақь аҟны. Актәи араунд аҿгьы иубаратәы иҟан Игор Адлеиба дзеиндаҭлоз аспортсмен ацахара зынӡагьы игәы ишҭамыз. Убри аҟнытә, аԥсуа спортсмен иҟаиҵоз ажәыларақәа зегьы рҭак аҟаҵара иҽазишәон, лассы-лассгьы иқәҿион. Ахԥатәи араунд аан аҳәара уадаҩын аспортсменцәа рахьтә еиҳа иалукааша. Аха аԥшьбатәи араунд алагамҭа инаркны аԥсуа боксиор еиҳа аԥыжәара аникыло далагеит. Ахәбатәи араунд аҿы иеиндаҭлоз аспортсменцәа еиҳа иаарту ақәԥарахь ииасит. Игор Адлеиба инеиԥынкылан Ианаков дисуеит, иԥынҵагьы ашьа ааигоит. Убас аҵыхәтәантәи афбатәи аиԥылараан аӡбаҩцәа еицҿакны Игор Адлеиба аиааира ааникылеит ҳәа рыларҳәеит. Игор Адлеиба Аԥсны изныкымкәа дачемпионхахьеит. Урыстәылатәи Афедерациаҿы абокс азы жәларбжьаратәи атурнирқәа дыриааихьеит. Кикбокс азы адунеи акубок ианашьоуп, абокс азы ареспубликаҿы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Урыстәыла аспорт азҟазарахь дкандидатуп. Игор Адлеиба апрофессионалтә ринг аҿы хәеиԥыларак мҩаԥигахьеит, рыхәбагьы рҿы аиааира ааникылахьеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 2-7, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.